4 sal 29 June salmario borom gwnang statistician Prashanto Chandra-ni asma sal. Bini hamkraini samungrokno borom rina bagwi Bharat hakotor gwnangwi bisi brumno 29 June salmario National Statistic Day palaijagwi tongo. 4 salo bo National Statistic Day no kitingwi Agartala ni Rabindra Shatabarshiki Bhavan o blood donation camp khlaijakha. Hasteni Finance tei Statistic Department ni bwkhaktwi. Aro o nogore okra wngwi manjagwi kha hasteni Statistic tangbedini montri Bikash Debbarma tei tangbedini kuchuk beremni atongrokno khobwi tangbedini tangkrakrokbo. Aro phaiwi saktarwi blood donate khlainai lukurokno belai kheno kha kaham yapharkha montri Bikash Debbarma. Kok narwkna thangwi bo sakha tangbedego jotono bwkha riwi samung khlaiwi tongo. Aboni bagwino tangbedini teibo kuchugo kwsai tongo. Montri teibo sakha, baithangni jorao hasteni kaibrwi hangkor tangbedini haba nok tongo. Tabuk khe kaibrwi hangkoro hinkhe kwtal khe haba nok phiyokjaknai. Tangbedini bukcha khlaijak sebukni thairokno bo daktino supungjaknai hwnwi sakha montri Bikash Debbarma. এই ডিপার্টমেন্ট আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে চারটা ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে আমাদের অফিস আছে এখন। আরো চারটা ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে আমরা আগামী দিন আমাদের অফিস খুলে নতুন অফিস বিল্ডিং করে স্টাফ নিয়োগ করে আরো কিভাবে আমাদের এই department data collection করে আরো আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যকে এবং ভারতবর্ষকে কিভাবে এগিয়ে নেওয়া যায়, তার জন্য প্রচেষ্টা আমরা করছি। 4 salo hasteni teibo kaitham hangkoro Statistic Department ni bwkhaktwi National Statistic Day palaijakha. Bureau Report, Kokkhorang.